Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw March ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hkawehˉ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Taˇ hkawehˉ daꞈ loˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ maˍ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la sheˍ leh, liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hk'a lonˉ teˇ maˬ shawehˇ teh piˇ-a ve yoˬ. Chi hk'e te bvuhꞈ hk'aiˉ kuiˉ leh teh piˇ-a ve, yawˇ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo hk'aiˉ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve chi suhˉ-ehˍ te leh ngeh tuˬ awˬ pon a shu te puiˉ le, a shu te g'a k'o te laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ chaw tawˆ la leh saˍ laꞈ awˬ hk'aˇ hk'aiˉ kuiˉ ve tcuh suh ve aꞈ, teˇ hkuˇ liˇ shiˆ mehˉ piˇ-a ve ceˇ. Saˍ laꞈ awˬ teˇ pawˆ lehˬ chi suhˉ-ehˍ k'ai-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aiˉ ve chi aꞈ maˇ shiˆ baˬ baiˬ te leh ngeh tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shiˆ baˬ leh ngeh ve aꞈ kehˉ maˇ shiˆ baˬ baiˬ ngeh tuˬ a shu teˇ g'aˇ le tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ kuˬ hkehˍ piˇ-a ve teˇ liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ shawehˇ ve awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ zuhˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ hk'a leh, hk'aiˉ kuiˉ leh hk'e te shawehˇ piˇ-a leh saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve hk'aiˉ ve awˬ hk'aˇ chi chi suhˉ-ehˍ k'ai-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve, Oˇ, cawˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, cawˇ ve yoˬ. Shu cawˬ ve htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ te ve aꞈ kehˉ, shu aꞈ kehˉ nawˬ cawˬ maˇ gaˇ k'o, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ nyi ma taˍ hk'aˇ k'ai chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Maˇ heˆ leh shu cawˬ ve htaꞈ mehˇ tuˬ shoˉ-e tuˬ nawˬ te k'o chi ve awˬ hkawehˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, hkawehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ shu htaꞈ te luˬ ve, hkawehˉ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ to kaꞈ te luˬ ve, chi pa taw hkawehˉ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Shu htaꞈ taˇ hkawehˉ, shu htaꞈ taˇ hkawehˉ, shu cawˬ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ nawˬ nyi ma taˍ hk'aˇ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh te shu aꞈ kehˉ nawˬ cawˬ la tuˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'aw mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve le laˇ awˬ hkawˇ, teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ shiˍ ve, teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ mvuh jaˇ ve hk'aw a mawˬ k'o, nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ, nawˬ ngaˬ mvuh jaˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ k'oˆ leh duˇ baˬ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh mehˆ hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ caꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ leh k'ehˉ baˬ g'a ve law. Yaꞈ hk'aˇ, shu cawˬ ve htaꞈ te luˬ a leh shu aꞈ kehˉ nawˬ cawˬ gaˇ k'oˆ ve k'o, chaw shu htaꞈ hkawehˉ ve nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ hk'eun gaˇ k'o, shu aꞈ kehˉ g'a coˇ caˇ leh shu aꞈ kehˉ g'a cheuˬ ve, shu aꞈ kehˉ maˇ hk'eun ve pa taw shu cawˬ ve htaꞈ nawˬ te luˬ te sheˆ ve k'o, chaw hkawehˉ ve k'oˆ ve hpehꞈ ve, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve Kaˍiˉnaˆ chaw yawˇ taˇ tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, awˬ nyi paˍ hkawehˉ ve, hkawehˉ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ ve, chaw tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le, hkawehˉ ve pa taw hkawehˉ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa kaꞈ haꞈ ve, awˬ maˍ maˍ sha ve, zuhꞈ maˆ kaꞈ maˆ puiˉ jaˇ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi hkawehˉ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve, maˇ tiˇ pehˍ haˉ leh shu mvuhˇmiˬ lo haw ca piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e te ve le, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve a, awˬ nyi paˍ hkawehˉ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, hkawehˉ ve pa taw maˇ te cawˇ ve teˇ hpaˍ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ ehˉ Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve g'a mawˬ leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve Sawˉluꞈ awˬ meuˍ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ chi yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ k'ai mvuh k'ai la ve htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw Daˍviˆ suh tuˬ awˬ pon te taˉ ve Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ miˉ hkanˍ suh ve juˇ pehˍ ve hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh hkawehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw maˇ daꞈ lawˬ. Hkawehˉ ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ tan na g'a piˇ ve k'oˆ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkawehˉ piˇ htawˇ, yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve lawˬ. Daˍviˆ lehˬ yawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh Sawˉluꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve, hk'a hkawehˉ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Hpu shi ca kuiˬ laˇ, taˇ kaˍ te kuiˬ laˇ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ laˇ, chaw chawˇ chaw paˆ mui kuiˬ laˇ, htawnˍ maˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, shu maˇ luˬ neˬ maˇ tiˉ luˬ ve. Chi pa taw hkawehˉ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ hk'eun gaˇ k'o, saˍ laꞈ shawehˇ ve awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ zuhˬ gaˇ k'o, aꞈ kehˉ zuhˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te teh ve hk'a shuˍ teˇ maˬ, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve aꞈ kehˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nyi bawˬ ve leh nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve leh caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngeh piˇ lawꞈ leh, haꞈ caˆ htaꞈ g'a zuhˬ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ ceˇ. Caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve lehˬ, hkawehˉ ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ cawˬ ve aꞈ cawˬ la tuˬ g'aꞈ k'ehˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ chi maˇ g'a tawˆ la tuˬ, maˇ uiˍ k'ai tuˬ, mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon beh faˉ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve aꞈ cawˬ la tuˬ g'aꞈ k'ehˉ ve chaw leh, cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ na g'a piˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇ tuˬ g'a ga sheˆ mehˇ piˇ ve hk'aˬ ve ciˉ daꞈ le. Chi pa taw caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hkawehˉ daꞈ ve chi maˇ daꞈ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi daꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi le le, teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ paˆ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, te luˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ gu te daꞈ ve chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shu geh cawˬ ve mawˇ aꞈ nawˬ ca hk'awˇ leh ca te luˬ piˇ ve aꞈ kehˉ shu maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ piˇ ve, ko piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve, g'a ga piˇ ve chi leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ te luˬ daꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Te luˬ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw toˆ taˍ toˆ g'a keu ve, hko teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh chi mvuh g'a keu ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te luˬ daꞈ ve cawˬ ve pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hu ve, g'a shaw ve, a shaꞈ g'a shaw tcuh ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te luˬ daꞈ ve aꞈ kawˆ ve pa taw, te luˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chehˇ maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ gu te daꞈ ve teˇ ceuˬ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ caˉ caˉ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ daꞈ pawˇ daꞈ k'o maˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ leh maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, teh a leh shuˍ daꞈ leh cawˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te k'o, hk'aˬ ma chehˇ pyawˬ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Yawˇ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cuˇ leh yawˇ ngaˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˆ daꞈ leh awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, chi hk'e ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Cheꞈ caˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ gu kawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ awˬ pon taˇ yehˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oꞈ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a te luˬ daꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, te luˬ daꞈ ve, cheꞈ caˇ daꞈ ve, taˇ te. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ leh ga daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui hkawehˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi hk'e ceh te chehˇ k'o, nawˬ hui miˬguiˬ chaw miˬguiˬ yaˇ ceh hpehꞈ ve G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha yaˇ k'o, maˇ hkawehˉ daꞈ, maˇ caˇ daꞈ, maˇ te luˬ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te daꞈ leh g'a ga kanˍ chiˇ ve awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, te luˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ gu te piˇ leh, awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh hkawehˉ ve aꞈ kehˉ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkawehˉ ve htaꞈ pa taw uiˍ la daꞈ la ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkawehˉ ve htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve chaw maˇ cawˬ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve pa taw uiˍ la mvuh la ve chaw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hkawehˉ ve teˇ ceuˬ taˇ te daꞈ, taˇ hkawehˉ daꞈ. Hkawehˉ ve chehˇ kuiˬ lo na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ k'o, shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ tehꞈ taˇ taˍ k'oˆ ve, shu ve chehˇ kuiˬ nawˬ maˇ chehˇ k'o, nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh shu hpehꞈ chehˇ ve nawˬ taˇ k'oˆ. Nawˬ awˬ to pui kaꞈ yawˇ geh lo yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ nyi leh, hkanˍ caˇ nyi k'oˆ ve naˉ ne, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hkanˍ caˇ nyi k'oˆ ve, hkanˍ caˇ nyi k'oˆ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ chehˇ leh nawˬ hkanˍ nyi, nawˬ jawˬ nyi k'oˆ g'a ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˉ le. Oˇ hk'e te htaˇ na g'a ve, tawˇ pa haˉ te k'o awˬ hk'aw leh, yaˇ awˬ miˇ chaw suh jaw ve yehˬ k'a hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve, chaw suh jaw htaˇ shiˍ ve, awˬ hpawˇ miˇ g'a hpaˇ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ g'a hpaˇ daꞈ jaw htaˇ, Hpaˆ daꞈ k'o chi hk'e k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo taˇ hkawehˉ daꞈ le, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chehˇ maˇ pyawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ gu kawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ hkawehˉ daꞈ le. Taˇ yaꞈ daꞈ, taˇ caˇ daꞈ, taˇ beuꞈ daꞈ, taˇ nyi bawˬ daꞈ, taˇ te luˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, awˬ ceˬ te daꞈ, gu kawˍ daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ, chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi awˬ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ paˇ chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ taˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aˇ chaw lawˬ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh kanˉ te chawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh hkawehˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ, te luˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. Leuˉ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui nyi bawˬ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui mehˆ caˆ maˇ hawˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htawˇ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh k'ehˉ lehˬ te leh tawˇ yaw piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ leh, awˬ chawˇ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve, taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ taˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ ho ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. Tawˇ yaw ve, nyi ma taˍ ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, keunˍ daꞈ ve hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo gaˬ la ve yehˬ law k'a law, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˉ haˍ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpuˇ g'a ma ve yaˇ law duˬ law, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo na maˇ g'a daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ leh haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw, g'a hpuˇ chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la, maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, teˇ geh chehˇ leh haˍ kuiˬ kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh naˆ tsuhˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu leh venˇbaˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ po ka te tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ca lawˬ chehˇ. Yawˇ po ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ awˬ pon ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ pon ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ pon te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ ka te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon ka te lo, ka te lo. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htawˇ Yeˍsuˆ shaiˍ piˇ peuˬ yaˇ. Yawˇ pon ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ pon ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ pon te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ ka te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon ka te lo, ka te lo. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ pon ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon te tuˬ ka cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ awˬ pon ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ pon ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ pon te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ ka te lo, yawˇ pon ka te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon